Jembatan, karya Sutarji Kalsum Bahri. Sedalam-dalam saja, takkan mampu menampung air mata bangsa. Kata-kata telah lama terperangkap dalam basa basi, dalam uwuh pekuwuh, dalam isyarat dan kilah tanpa makna. Maka aku pun pergi menatap pada wajah berjuta, wajah orang jalanan yang berdiri satu kaki dalam penuh sesak piskota, wajah orang tergusur, wajah yang ditilang malang, wajah legam para pemulung yang memungut remah-remah pembangunan, wajah yang hanya mampu menjadi sekedar penonton etalase indah di berbagai plaza, wajah yang diam-diam menjerit mengucap, tanah air kita satu, bangsa kita satu, bahasa kita satu, bendera kita satu. Tapi, wahai saudara satu bendera, kenapa kini ada yang terasa jauh di antara kita? Sementara jalan-jalan mekar di mana-mana menghubungkan kota-kota, jembatan-jembatan tumbuh kokoh merentangi semua sungai dan lembah yang ada. Tapi siapakah yang akan mampu menjembatani curang di antara kita? Di lembah-lembah kusam, pada pucuk tulang kersang dan otot linu mengerang, mereka pancangkan koyak-moyak di pijak ketidakpedulian pada saudara. Gerimis tak mampu mengucapkan kibarnya, lalu tanpa tangis mereka menyanyi.